Salom ma banta haganupan. Salom. Ya, malas uhur, sehat-sehat hita haganupan tene. Sonai homa orang tua nami na i rumah, salom. Beribadah ma hita tene secara live streaming. Sehat hita ganupan, terpuji-puji ma tongtong Tuhan. Jadi tugah-tugah otik na mangidangi siparambilan holi ai ma Pendeta Rim Glory Sumbayak. Dong homa holi na tardidi tene. Ya, sebelum ipukah hita kebaktianta, masuk ma hita saat teduh. Saat teduh dimulai. Terima kasih Tuhan. Amin. Riap ma hita jongjong. Ya, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 414 ayat 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku, mintor bani ise ma ahu mabiar? Jahowa do batar-batar ni goluhku, bani ise ma ahu gobir? Sada do hupindo humbani Jahowa, Ia do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa, sadokah manggoluh ahu. Laho paidah-idah hinajenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, domma talar banggal ni holong pakon idop ni uhurmu bannami, marhitei na dob isuruh Ham Anakmu na sasada in hubannami jolma. Buhai Ham ma mata ni haporsayaonnami, ase lambin ididah janah iahapkon hanami banggal ni pambahenanmu bannami. Pake Ham ma goluhnami, laho manaksihon janah patalarhon idop ni uhurmu i tongah-tongah ni dunia on, ase lambin tambah na porsaya bani Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ya, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 339 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tondinami ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggarannami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in, suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani goluh na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak, anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni. Na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Ya, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 453 ayat 1 pakon 2. Ham manjaga na gogoh, ondos ma Tuhan haganupan, setorsan sadokah goluhkon. Tonduy Na Pansing, bere Ham bannami on, sai useihon Ham bai uhurnami sesik on, ase dong pargogoman lawan kuasa ni dunia na bajar. Ondos ma Tuhan haganupan, setorsan sadokah goluhkon. Kuria hinaholongan ni Kristus, sonari masukanta ma panorang sakramen Pandidi Na Pansing, halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon ase roh hu lobei on. Mandoding hita. Ya. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon 2. Nasiam hasoman, na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das bani 20, na mangkatahon: Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankon bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus, na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita, na dob tardidi mardalan ibagas goluh na bayu. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das bani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bangku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah hape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Ase hundul ma nasiam huria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Na parlobei. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsaya nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Na paduahon, ra do nasiam mamboan janah mansuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus. Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham, Leora Vian Melvania boru Sianturi. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy. Sai iparorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaon ni Naibata ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Ase mandoding. Ya. Mandoding hita use, Haleluya nomor 94 ayat 6. Ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham ia, gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hubagas kuriaMu. anjaha gabe pagori na manggoluh Ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Ya. Paima itangar hita sosialisasi tim Satgas Covid, mandoding hita humbani Haleluya nomor 319. Sanggah mandoding mulak ma na padidihon. 319 ayat 1 pakon 2. Shalom bagi kita semua. Puji Tuhan, kalau pagi ini kita masih bisa beribadah di gereja tercinta kita ini, juga masih bisa beribadah secara live streaming di rumah. Pagi ini saya mewakili tim Satgas Covid akan memberikan beberapa sosialisasi mengenai perkembangan pandemi Covid-19. Memasuki tahun 2021 awal ini, sepertinya ke depan kita nanti masih akan beribadah dengan protokol kesehatan yang ketat, dengan 50% yang boleh beribadah di gereja seperti yang telah kita jalani di tahun 2020. Hal yang ingin saya sampaikan mungkin ada dua, perkembangan pandemi yang saat ini serta perkembangan Covid, maaf, perkembangan vaksin. Data-data yang saat ini ada menunjukkan bahwa pasca liburan akan terjadi peningkatan kasus Covid-19 ini. Jadi demikian pula situasi saat ini setelah pasca liburan Natal dan Tahun Baru terjadi kenaikan kasus yang cukup tinggi dengan akibat bahwa ruang isolasi maupun ICU di rumah sakit yang ada sangat penuh saat ini dan sangat sulit mencari ruangan. Kemudian banyak juga tenaga kesehatan kami yang di rumah sakit sudah kewalahan, baik karena kelelahan atau dokter maupun perawat dan tenaga kesehatan lain, karena kita memang berinteraksi, beberapa dari kami akhirnya terpapar sehingga tidak bisa melaksanakan tugas. Itulah kemudian pemerintah mulai besok tanggal 11 sampai 25 Januari nanti, mungkin bisa dilihat di layar monitor, akan melaksanakan PSBB ketat dengan tujuan bahwa tindakan ini diharapkan dapat menekan laju pertambahan kasus, dengan demikian kita dapat mengendalikannya. Memang tidak semua daerah akan melaksanakan PSBB ini. Dasar pelaksanaannya adalah masing-masing daerah yang secara data menunjukkan tingkat kematian lebih dari 3%, kemudian tingkat kesembuhan kurang dari 82%, dengan tingkat kenaikan kasus aktif lebih dari 14%, dan mungkin yang perlu kita tekankan adalah tingkat keterisian rumah sakit yang lebih dari 70%. Dan kita berada di Kota dan Kabupaten Bekasi yang saat ini situasi rumah sakit pun mengalami kondisi yang sangat penuh. Data di Jawa Barat menunjukkan bahwa tingkat keterisian rumah sakit 79,7%. Sehingga berdasarkan data-data yang ada ini, kami tim Satgas menekankan adalah ini adalah saat yang terburuk seandainya kita harus sakit. Apalagi kalau ternyata kita dinyatakan terpapar COVID-19 dan harus dirawat di rumah sakit. Jadi marilah kami mengajak untuk kita semua untuk menahan diri selama pelaksanaan PSBB ini dan mungkin nanti seterusnya kita melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat, kemudian juga menahan diri untuk tidak keluar rumah. Dalam artian yang berkewajiban memang harus keluar rumah, tetap menjalankan protokol kesehatan dengan ketat, melaksanakan 3M dengan ketat, menjaga jarak, kemudian sering cuci tangan dengan sabun, memakai masker. Saya menekankan memakai masker, ini memakai masker dengan benar. Jadi dalam situasi apa pun kita pakai dengan benar karena itulah pelindung kita. Kemudian kita setelah melewati libur Natal dan Tahun Baru, mungkin kemarin ada dari kita yang ada acara kumpul-kumpul keluarga besar atau bersama teman, kemudian berekreasi, berada di tempat kerumunan, apalagi dalam kondisi ruangan yang tertutup. Bila saat ini atau beberapa minggu ke depan ada dirasakan gejala demam, batuk, pilek, indera penciumannya menghilang, makan tidak terasa, saya sarankan untuk segera menghubungi dokter terdekat supaya kalaupun kita terpapar belum dalam kondisi yang berat gitu. Untuk yang pertama, perkembangan COVID seperti itu, jadi mungkin kita masih harus dalam kondisi waspada, kita tetap disiplin, bukan dalam ketakutan, tapi dalam berhikmat, berhikmat dalam kedisiplinan kita bahwa protokol kesehatan itu nanti akan melindungi kita. Tetap jaga jarak, hindari kerumunan, pakai masker dalam kondisi apa pun, kemudian sering cuci tangan dengan sabun. Yang kedua, sambil tetap kita lakukan protokol kesehatan, untuk perkembangan pemberian vaksin sendiri, untuk saat ini kita masih menunggu emergency use authorization dari Badan POM yang mudah-mudahan dalam waktu tidak lama akan keluar, yaitu izin penggunaan vaksin dalam kondisi emergency. Mungkin sudah banyak berita yang beredar, sudah didatangkan dan sudah didistribusikan vaksin. Cuma memang nanti pertama adalah dari tenaga medis sebagai garda depan yang akan mendapat vaksin. Kemudian nanti akan dilanjutkan untuk ke seluruh penduduk Indonesia sesuai jadwal dari Depkes, supaya nanti mencapai herd immunity, kekebalan bagi kita semua. Tetapi saya mengingatkan bahwa proses ini bukan proses yang singkat. Jadi selama nanti kita belum mendapatkan vaksin ataupun setelah kita mendapatkan vaksin, karena kekebalan ini juga tidak menjamin 100%, hal yang pertama tetap melaksanakan protokol kesehatan secara disiplin. Itulah tameng utama kita. Kita akan lebih kuat memiliki tameng nanti setelah vaksin ini kita dapatkan. Saya rasa itu yang bisa kami sampaikan. Kita tetap semangat menjalankan 2021 ini, walaupun mungkin situasi peribadatan kita tetap tidak berubah seperti 2020, tapi saya percaya tidak mengurangi perjalanan spiritual kita. Terima kasih, Tuhan memberkati. Paima ijalo hita hata ni Naibata, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 496 ayat 1 pakon 2. Martonggo hita. Duruskon Ham ma tongon Tuhan damei na humbamu i tongah-tongah nami huriamu, na ibagas hasiholan ni uhur laho manangar hatamu. Janah ibotoh hanami do tongon Tuhan, terbatas do pambotoh nami. Tapi marhiteihon ni Tondimu na pansing in, sanggah itangar hanami hatamu na madear in, gabe tambah ma pambotoh nami, janah lambin toras ma homa haporsayaon nami, janah lambin semangat ni ma homa partonduyon nami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Dear, horas ma hita ganupan. Shalom. Bapa inang, dalan hu Sirpang Sigodang, lobus hu Raya Huluan. Sonari das ma panorang pandita Sumbayak na marambilan. Ai ma tongon. Dear, ada falsafah Indonesia mengatakan tak kenal maka tak kenal makanya kenalan. Karena itu, jadi goranku ai ma Pendeta Rim Glory Pasah Saragi Sumbayak. Hasusuran nami han Raya Mas, Hinalang Raya, hu bagas. Janah au sedang studi i Duta Wacana Yogyakarta, lagi tesis sonari untuk magister teologi. Janah sin rumahku, parbulangku nini, ai ma boru Purba Pakpak. Par Sirpang Sigodang homa. Nah, ai do mangkana pasani Sirpang Sigodang. Jadi anggo saya Mas Jupendi senior nami ma ijai. Halani hubuat boru han Sirpang Sigodang kan ai do. Janah niombah nami sada ope, halani berencana do tong manambah kan. Ai ma domma marumur 1,5 tahun. Jadi sonari hanami tading i Yogyakarta. Jadi au Siantarmen asli do, Pematang Siantar, Siantar 2. Jadi inang Bipo pas ma Sitanggang ma sonari Bipo i tempat nami, i Efrata. Dear Bapa inang hita haganupan, ai ma perkenalan singkat humban nami. Ambilanta bani panorang on ibuat humbani buku Psalmen na isuratkon ni Raja Daud, ai ma ipukah hita humbani ayat na parlobei das hubani 11. Dear ase hubasahon hu tongah-tongahta haganupan. Hamuliaon ni Jahowa ibagas longgor, Psalm ni si Daud. Bere nasiam ma bani Jahowa nasiam parnagori atas, bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon pakon hagogohon. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Manrogop ma nasiam i lobei ni Jahowa marpakeian na mapansing. Sora ni Jahowa do i atas ni sagala bah. Naibata ni hamuliaon do parrohkon longgor. Jahowa do i atas ni bah na bolak. Gok hagogohon do sora ni Jahowa. Gok do hajombuton bani sora ni Jahowa. Sora ni Jahowa do mamonggolhon hayu ares. Nai ma, Jahowa do na mamonggolhon hayu ares i Libanon. Ibahen do sidea manlumpat-lumpat songon anak ni lombu, Libanon ampa Sirion songon anak ni horbou jalang. Sora ni Jahowa do manjimburhon apuy, sora ni Jahowa do mambahen dugur halimisan, idugur Jahowa do halimisan Kades. Sora ni Jahowa do mambahen mangarou balua, anjaha leseng do ibahen tombak, anjaha i rumah ni Jahowa haganup do mangkatahon hamuliaon. Marhotak do Jahowa i atas ni bah marbanggal, marhotak do Jahowa songon raja sadokah ni dokahni. Jahowa do mambere gogoh bani bangsani, Jahowa do mamasu-masu bangsani ibagas damei. Ai ma dasni. Hita haganupan bapa inang pakon hasoman na maposo, bani panorang sadari on hita masuk bani minggu paduahon bani tahun 2021. Age pe minggu paduahon domma bahat tumang na masa i tongah-tongah ni pargoluhanta. Janah anggo irimang-rimangi hita ibagas pargoluhanta, tontu bahat do hal na berbeda, banyak hal yang terjadi berbeda, kita beradaptasi marhitehon ni kondisi on. Salah sadani contohni mungkin dengan peralatan digital seperti ini, janah biasani tonggonta tambah do sada nari. Na lang ongga itonggohon hita, ai ma manonggohon sinyal. Karena do. Lang adong ongga hapar GKPS, age pe GKPS Bekasi on, anggo sanggala pe pandemi, lang adong na manonggohon, "Tuhan, semoga jaringan bagus, semoga sinyal tidak lelet." Anggo sonari ai ma tonggonta. Ase hasomanta orang tuata na i rumah, boi manangar ambilan, mandihuti kebaktian. Janah au sebagai pendeta, bapa inang, tahun on 5 tahun ma gabe pendeta, anggo au mangidah na masa bani panorang mulai Maret 2020 das bani panorang sadari on tak ibotoh hita tak antigan salosei ni, ada dua dimensi yang menurut saya akan menjadi momok yang mungkin akan memiliki resiko sangat besar. Na parlobei, na paling sihol marlajar hata ni Tuhan dalam pertumbuhannya adalah anak-anak yang usia di bawah 12 tahun. Sementara mereka tidak bisa datang ke gereja. Mungkin nasiam na adong marniombah dakdanak sekolah minggu di depan laptop, di depan handphone, nggak efektif sama sekali. Tapi selalu kita doakan semoga mereka bisa fokus karena itu. Dob hosei orang tuata, secara protokol kesehatan 60 ke atas nggak bisa datang ke gereja. Hape anggo ibotoh hita, anggo lang hubotoh atap aktif do seksi lansia i huriata on, sidea ma na paling rajin, na paling sihol tumang uhurni, anggo lang margareja ibagas saminggu songon adong na hurang. Sonari maningon itahan sidea ma ai. Hita pe haganupan on maningon boi do homa beradaptasi dengan kondisi ibadah digital sonari on. Anggo mangidah ambilanta bani panorang on, bani Psalmen 29 on, anggo secara garis besar ni boi ibaen hanami gambaran, lang hubotoh atap tampil do slide na ibaen hanami. Ini adalah sebuah pernyataan dari seorang Raja Daud. Ini berisi sebuah pasal mangarahkon ase mamuji atap pe pasangapkon Naibata. Dob honsi ai homa, bani Mazmur on, bani Psalmen on, ideskripsihon si Raja Daud do homa sonaha do hamuliaon ni Naibata. Sonaha do hagogohon ni ai ibagas pargoluhan ni si Daud. Dob honsi ai ihatahon bani ayat na parpudi, Tuhan adalah sumber kedamaian. Bapa inang hita haganupan, mungkin sukun-sukun na selanjutni na muncul ibagas pargoluhanta ai ma, kenapa Daud bisa menyatakan pernyataan yang seintim ini? Mase Daud boi patugahkon, padaskon pasal sebuah kedekatan ataupun relasi yang sangat erat. Na parlobei karena dia memang dari awal sudah dekat dengan Tuhan sebelum dia dijadikan raja, terlepas dari segala kesalahannya dan dosanya. Pori pe mardosa ia, Mubah do ia dob konsi ipatugah Nabi Natan, kan ai do. Jadi anggo ididah hita haganupan na masa bani Mazmur na isuratkon ni si Daud, halani Mazmur lang pitah Daud manuratkon, ijai boi ididah hita bagaimana pergumulannya ketika raja, bagaimana dia mau dikudeta sama keturunannya Saul. Kan ini kan dari garis yang berbeda ya, Saul dari keturunan Benjamin, si Daud dari keturunan Yehuda. Jadi pasti ada perselisihan secara royal family. Songon hanami Yogyakarta kan itu lagi perdebatan. Anaknya sultan gak ada laki-laki, kan begitu. Harusnya dari anak adiknya yang laki-laki. Tapi itu masih terus perdebatan. Nah, jadi banyak tantangan yang dihadapi ni Raja Daud, tapi boi ia tongon padaskon hata, padaskon nyanyian yang begitu indah. Bahkan das bani panorang on, boi hita mangahapkon, oh iya, betapa bahagianya sanggah dohor hubani Tuhan Naibata. Oh, betapa sejuknya, betapa tenangnya ketika boi au marbual-buali pakon Naibata. Bapa inang hita haganupan, sonai ma hadohoran ni Raja Daud hubani Tuhan, janah anggo ididah hita bani ayat 1 dos bani ayat 2, yang pertama adalah siapa saja yang harus memuliakan Tuhan. Bahkan Daud sampai mangkatahon bani ayat na parlobei ai, parnagori atas. Ini bisa bermakna dua. Hita na gabe siparsimada parnagori atas, pakon parnagori atas ai, malaikat pakon na legan ai. Jadi haganupan mamuji sonai homa bagi pasangapkon Naibata. Dob konsi ai sungkun-sungkunni, sonaha tongon hita pasangapkon Naibata ai. Bapa inang, anggo ididah hita bani ayat 1 dos bani ayat 2, ijon padaskon bahasani, bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaonni, manrogop ma nasiam i lobei ni Jahowa marpakaian na mapansing. Pak Pendeta, bagaimana pakaian na mapansing ai? Apakah maningan marbaju toga? Apakah maningan marbaju jubah pelayanan? Kan ai do. Nah, tapi ijon ihatahon bahasani maningon adong do habulusan ni uhur, sonai homa age adong kerendahan hati ibagas na mandalankon pamujian pakon hubani Naibata. Bani ayat 3 das bani ayat 9 ipatorang ijai. Bahasani bentuk kehadiran Tuhan itu melalui suara. Dob konsi ai bani beberapa bagian, kalau berbicara tentang suara ini bani pangungkabon pe itangar hita. Na marpinggol manangar ma. Tapi sipata hita na gati i tonga-tonga ni marhuria on, age pe marpinggol hita, age pe domma itangar hita, lang tong idalankon hita. Anggo balak halak mangkatahon masuk kiri keluar kanan, anggo lang masuk kiri keluar kiri, tapi masuk domma muntul. Kan ai do. Hita haganupan bapa inang bani panorang sadari on mungkin kita mengalami hal-hal na mangkatahon, Tuhan, sintong do adong Ham? Tuhan, Ham do na mambahen COVID on? Tuhan, ai mase songon on parahni? Tuhan, ai mase pala madabuh nantuari SJ 182? Nah, pertanyaan-pertanyaan songon on ma bapa inang yang membuat kita mengevaluasi diri janah mamboto ternyata kita ini kecil. Ternyata hita on lang adong kuasanta bani dunia on. Anggo lang riap hita pakon Tuhan Naibata. Dob konsi anggo bani ayat selanjutni, bani ayat 10 das bani 11, ini adalah bentuk dari pernyataan bagaimana posisi Tuhan ibagas pargoluhanta. Siapa Dia di dalam hidup kita? Bapa inang hita haganupan, anggo isungkun hita marsada-sada, pribadi lepas pribadi, ise do na mambere dame, ise do na mambere pasu-pasu bani huriani, janah sonaha tongon GKPS Bekasi pasangapkon Naibata? Dengan bagaimana? Secara komunal ini yang kita lakukan. PHMJ mungkin sudah bergumul, ataupun nasiam majelis dan juga jemaat saling mendukung, sonon ma bani hita, sonon bani hita. Yang tadinya tidak mengerti tentang penyalaan kamera dan menghubungkannya ke YouTube, sekarang sudah belajar. Ai ma bentuk semangat ni nasiam laho pasangapkon Naibata. Hubani nasiam hasoman nami na padidihon niombah. On ma bentuk nasiam pasangapkon Naibata. Iondoskon nasiam niombah nasiam hubani Tuhan Naibata. Ai do mangkani sanggah holi, dob konsi das ia bani na laho manaksihon haporsayaon. Kan banyak ya Bapak Inang ya, anggo sanggah sapari hinan au sanggah i huta, ya tando, anggo lape malua, berarti dosani tanggung orang tuani. Sodap ma da, kan ai do. Tapi pemaknaan teologisnya itu seperti itu. Sanggah dakdanak ope niombah on, lang ia na manaksihon haporsayaon, orang tuani mewakili. Ijai ma tanggung jawab ni orang tua mendidik das holi bani ia na laho manaksihon haporsayaonni sandiri. Jadi porini lang das ia hujai, nasiam do homa na memiliki peran besar. Kan ai do. Jadi hubani orang tua ni si Cleora nokkan ai, sai andohar ma Pardalanan nasiam domma marumur hampir satahun lobih ya, domma satahun lobih ia, nini uhurku ganjang ope pardalanan. Anggo senior-senior mangkatahon, lang adong na marnabois marlajar gabe orang tua. Karena itu. Janah anggo diidah hita Bapa Inang, secara kelompok GKPS Bekasi menunjukkan bagaimana pasangapkon Naibata. Secara personal nasiam ma mambotoh ai. Au gati huhatahon hubani na maposo homa, bahasani na terjadi ibagas pargoluhan on, banyak orang yang berspekulasi, masih lang beribadah. Ai ma da lang sompat. Masih lang beribadah, ai ma da pas homa bois paket datangku. Ini kan. Masih lang beribadah, songon na hurang sodap parambilanni, nini. Baru sonari homa bahat homa alasan, anggo ihatahon new normal, berarti ada sesuatu yang baru yang tidak normal. Alasan, adong do tong alasan, Bapa Inang. Jadi anggo diidah hita bani pargoluhanta on, bahasani pasangapkon Naibata ai boi melalui keluarga, pekerjaan nasiam, humbani pangidangion nasiam i gereja, secara pribadi juga. Tanggung jawab ni inang sebagai inang, bapa sebagai bapa, niombah sebagai niombah. Huria sebagai huria, majelis sebagai majelis. Huria manonggohon majelis, majelis pe manonggohon huriani. Karena itu makani temata untuk 5 tahun on pelayanan yang berdampak, Bapa Inang. Jadi anggo diidah hita marhiteihon ni teksta bani panorang sadari on, sonaha do tongon menterjemahkon na pansing ai. Ise do hita na pansing? Pandita do? Nasiam na martonggo tiap ari do? Atap na sonaha? Nah, ini kan menjadi pertanyaan yang sangat teologis banta. Bapa Inang, anggo ihatahon ise do na pansing i tongah-tongahta, lang adong hita na pansing. Kalau ada lagu mengatakan doa orang benar, bila didoakan, besar kuasanya. Yang benar orangnya apa doanya? Orangnya. Orang benar itu bagaimana, Pak Pendeta? Orang benar adalah yang mengakui siapa dirinya. Orang benar itu adalah yang mengakui statusnya sebagai orang yang berdosa, butuh diselamatkan dan butuh dihapuskan dosanya. Makanya 1 Johannes 1 ayat 7 das bani 9 kan sonai do. Sanggah mangaku dosamu, isopotkon Naibata do ai. Untuk lebih dalam lagi hal ini baru parlobei pe ijon kan. Anggo diidah nasiam liturgista, jongjong hundul, jongjong hundul kan, adong do homa kuria mangkatahon, "Iyah, mambaen parises desa, jongjong hundul, jongjong hundul," nini kan. Padahal ada maknanya, Bapa Inang. Sanggah hasasapan dosa, jongjong nasiam menghadap Tuhan Naibata. Sanggah mangkatahon hata haporsayaon, jongjong nasiam hubani Naibata, sebuah pernyataan. Sanggah marambilan, hundul nasiam manjalo. Anggo pala ma jongjong nasiam kan, iyah, ija boi konsentrasi. Nah, jadi ada makna-makna teologis tertentu yang di dalam liturgi kita, Bapa Inang. Jadi ibagas na mandalani pargoluhan parhuriaon, ijon ma dalanta laho pasangapkon Naibata. Masing-masing kita tahu porsi kita masing-masing. Kan ai do. Mengkritik boleh, tapi beri solusi. Anggo sonari kan bahat do mengkritik-kritik, tapi sanggah ihatahon solusi, ya itu tanggung jawab Anda. Kenapa dibalikkan ke kami? Kami kan tinggal menerima. Nah, ini adalah orang-orang yang tidak dewasa, Bapa Inang. Jadi hubani nasiam na padidihon nokkan ai, isungkun halak holi, mase sonai jugul ini bani nasiam ai, ih, mase isalahkon ham. Dia kan anak, dia kan punya haknya sendiri. Nah, ai termasuk cuci tangan do ai, kan ai do. Nah, Bapa Inang hita haganupan, sonaha do ase boi konsisten ibagas hapansingon bahasa, anggo na ijalo hita humbani holong ni Tuhan, He gives the unconditional love. Artinya cinta yang tidak sesuai dengan kondisi. Dalam kondisi apapun, dia tetap bisa mencintai. Pertanyaan ni hubanta, huria GKPS Bekasi, dalam kondisi apapun, sanggupkah kita mempertahankan values-nya kita, nilainya kita sebagai seorang jemaat, sebagai saksi Kristus? Mampukah kita mempertahankan atau bahkan mengupgrade diri kita sanggah pandemi songon on? Partonggoan pe online, sermon pe online. Nah, jadi Bapa Inang hita haganupan, pasal papansingkon Naibata ibagas, pasangapkon Naibata ibagas hapansingon, doding-doding hita nokkan ai, ai bentuk pasangapkon Naibata do. Pardalanta sanggah hita menjaga protokol kesehatan, ai ma bukti ni hita pasangapkon Naibata marhitei ni pribadinta. Jadi sanggah Natal tanggal 24 malam, iundang au hu GBKP Yogyakarta, adong gambar ni adik tingkat nami, gambar Maria Yusuf, dia pakai masker, dan Tuhan Yesusnya memegang hand sanitizer. Nah, ada banyak makna sebenarnya. Tapi anggo na boi ididah hita mase boi songon on, Ijon do pataridahkon bahasa papansing ma dirimu. Paborsih ma uhurmu. Ase boi ijalo ham Ahu ibagas uhurmu, nini Tuhan Jesus. Ya, mungkin masih agak terasa dekat ya, na ibadah khotbah Natal pada kita. Huhatahon do, bahasa ni uhurta on, Bapa Inang, lebih hina dibandingkan palungan itu. Lebih hina daripada kandang domba itu. Tapi maukah Yesus hadir dan lahir bagi kita? Mau, dengan catatan, ra hita mambere uhur, mambere ruang na jenges ibagas uhurta, na domma bajan ai. Ase Ia na gabe panondang, na gabe sinalsal, mengubahkon hita. Kita menjadi pribadi yang lebih dewasa lagi, age pe dengan kondisi pandemik, saudari on. Nggak perlu kita mencari-cari alasan, halani pandemi on ma ai. Lang. Tapi sebagai jemaat yang dewasa, ijon ma hita lambin patangkaskon bahasa ni, bani ayat 11 ai dalam bahasa Indonesia sangat jelas dikatakan, Tuhan kiranya memberikan kekuatan kepada umat-Nya. Tuhan kiranya memberkati umat-Nya dengan sejahtera. Amin. Bapa Inang, kita nggak tahu aha na masa ibagas tahun on. Tapi na porsaya hita, na ijolom hita gomos, tahun on, satahun bolon on, igomgom Tuhan do tanganku. Age pe harnei ahu, age pe tarlandit langkahku, hujolom do tangan ni Tuhan. Songon na ihatahon ni Daud homa bani Psalmen 23 kan, age pe ibagas lombang hagolapan, seng mabiar ahu. Tungkotmu pakon simombumu do. Lang ihatahon ijai, age pe ibagas lombang hagolapan ahu, ibere Ham lampu, lang. Age pe golap, anggo mardalan ahu riap pakon Ham, hulopusi do ai. Amin. Jadi Bapa Inang, on baru minggu paduahon banyak yang terjadi ibagas pargoluhanta, anggo tahun na salpu ahu marambilan sanggah minggu Advent huhatahon, sekarang orang lebih banyak menunggu masa Advent itu sebagai masa penantian vaksin, ya kan? Halani Natal tidak terasa lagi, Natal sangat sederhana, tidak ada pesta, tidak ada seremonial yang semegah tahun lalu. Padahal PMJ dan juga panitia tahun lalu sudah mempersiapkan yang luar biasa, tapi songon bani Podah 16 ayat 9 ai do. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tapi Tuhan yang menentukan arah langkahnya. Jadi bagas ai ma Bapa Inang, sanggah down hita, sanggah mangahapkon, mase songon na hambar pangahapku, lang boi be hunikmati ibadah i lobei ni laptop on. Satu-satunya terapi yang paling baik untuk kita adalah, untuk kehidupan rohani kita, untuk spirituality kita, adalah dengan membaca firman Tuhan. Sonari na mabui nasiam mambasa atap ija pe, atap sonaha kondisini. Janah ai do homa bentuk ni hita na laho pasangapkon Tuhan Naibata marhiteihon ni goluhta. Sai andohar, pajumpahkon minggu-minggu selanjutni mandalani goluhta satahun bolon on i tahun 2021 on, lambin marbagal ma hita ibagas Tuhan, lambin torasni ma homa haporsayaonta, jadi lambin boi hita menyemarakkan semangat rohani kita mandalani pargoluhan on. Dengan segala pergumulan yang kita hadapi, dengan segala kondisi yang tidak kita sukai ini, Bapa Inang, kita minta Tuhan sebagai penghibur di dalam hati kita, sebagai kekuatan kita untuk menjalani hari-hari kita. Amin. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Bamu Tuhan, bani panorang sadari on, boi hanami mandaihon hinadear ni layakMu, ai ma hataMu na madear in. Na bani panorang basa ia ipadaskon juak-juakMu Raja Daud hu Bamu. On ma homa na gabe doding nami Tuhan. On ma homa na gabe komitmen nami. Sai boi ma tongon hanami pasangapkon Ham ibagas situasi, ibagas kondisi atap na sonaha pe. Tontu Tuhan, galek do hanami. Lang boi hanami mandalankon ai anggo lang ipargogoi Ham. Lang boi hanami mandalankon ai ibagas na dear anggo lang Ham na gabe onjolan nami, na gabe sumber ni gogoh nami Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo do homa hanami Bapa bani huriaMu GKPS Bekasi, age pe na marianan i rumahni bei atap na ija pe sidea na sedang beribadah live streaming. Ham ma homa na mamasu-masu sidea. Sedo moru haporsayaon ni sidea halani beribadah i rumah. Tapi porsaya hanami, isisei Ham do sidea Tuhan, janah ipargogoi Ham do sidea, ijamah Ham do sidea, ringring akula ni sidea, ase lambin margogoh janah lambin semangatni. Martonggo hanami homa Tuhan bani huriaMu, age pe na bekerja bani tenaga medis, age pe na sedang berjuang ibagas parsahit ni Tuhan, na lang boi mandihuti kebaktian bani atap na isolasi i rumah sakit, Ham ma na mambere gogoh. Porsaya hanami Tuhan, tonggo ni hanami pe ijon mambere gogoh janah semangat hubani sidea. Ham ma homa na mambere semangat bahasa pangidangion ni sidea arga do i lobei-lobei ni pamatang-Mu. Bapa nami na i surga, on ma hanami Tuhan. Bani panorang on isompotkon hanami do homa paundukkon uhur nami, laho martonggo hubani hasoman nami, bani keluarga ni penumpang Sriwijaya SJ182, na madabuh nantuari, 62 halak. Ham ma homa na mangkasomani keluarga ni sidea Tuhan, mambere gogoh sonai homa ge na mangkasomani sidea ase ulang madabuh sidea hu bagas dosa, janah ase boi sidea tongon Tuhan memperbaiki sonai homa ge memberi semangat hubani diri ni sidea marhiteihon ni keluarga na terus mendukung, janah tonggo nami pe iarapkon hanami das ma hubani sidea. On ma hanami Tuhan, tarima kasih bani sisei-Mu na ijalo hanami bani panorang sadari on. Ham ma na tongtong gabe gogoh nami, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, isurdukkon hanami diatei tupa. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patupa hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari patupa hita ma galanganta. jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubaen nami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bai hurang ni panurduku, anju Ham ma ahu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in marhitei Jesus Kristus AnakMu in. Tonduy Napansing ma paliharhon uhurnami, ase torang ididah hanami sinondang na hun Bamu. Hasomani janah pargogoi Ham ma hanami haganup pagori ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Ya, hujon-hujon ma hita. Ya, salom ma hubanta ganupan. Sonai homa humbani nasiam hasoman nami, warga Jemaat GKPS Bekasi na beribadah i rumah secara live streaming, isapa hanami hunjon. Salom ma hubani nasiam haganupan. Horas, selamat tahun baru. Ya, malas uhur, ibadah Minggu pamujionta hubani Tuhan domma mardalan ibagas na dear. Janah malas ma homa uhur ni Tuhan mangidah hasadaonta ibagas na torus melakukan persekutuan bersama, beribadah bersama, age pe berbeda tempat, tapi sama itu di hadapan Tuhan. Tarima kasih ma homa, domma ipaingat hata ni Tuhan hita marhite na ipadas ni panditanta, bagaimana Daud yang terus mengandalkan Tuhan dalam mengalami pergumulan. Sonai do sahatong hita, sesuai pakon na ipadas ni tim gugus Covid GKPS, bahwa dalam pergumulan kita dengan Covid ini, kita harus tetap mengandalkan Tuhan. Rupanya tidak cukup hanya 3M, sesuai penjelasan tadi, untuk menahan laju daripada penambahan Covid, terpapar Covid-19. Berarti kita harus menahan diri untuk bepergian, menghadiri kerumunan, dan menunda acara-acara besar yang harus kita laksanakan. Nai ma na songon pesan nami, Tuhan ma na mamasu-masu hita. Alani ai riap jongjong ma hita. Ya, hatahon hita horas tolu hali. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. Tim gugus sama multimedia, kita berdoa. Acara kita demi acara berjalan dengan baik sesuai dengan ketentuan yang sudah dibuat. Mengenai hanami pimpinan harian, terima kasih. Biarlah kita terus mempersiapkan diri dan meningkatkan